Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы» хәлабзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Афымцамч апроблемақәа ирылацәажәеит Аԥсны апарламент аҿы. Хаҭалатәи анаплакы Аҟәатәи АГЭС ауааԥсыра фымцалашарала еиқәнаршәоит. Изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз, ҳаҭыр ду зқәыз ҳџьынџьуаҩ Кавказ Атрышба абзиараз ҳәа иаҳәаны дымҩаԥыргеит. Афымцамч апроблемақәа ирылацәажәеит Аԥсны апарламент аҟны аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы ахеилак аилатәараҿы. Аԥсны аенергетика асистема аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит, иҳәеит аенергетикеи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанба. Иара иажәақәа рыла, аԥҵара акы инаркны иахьанӡа 165 миллион киловатт-сааҭ ахәоуп, иахҭынҵоуп 655 миллион мааҭ. Урыстәылантәи иаауа акоммерциатә фымцамч Аԥсны уахыки-ҽнаки рыҩныҵҟа 8 миллионки бжаки ахарџь артәоит, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Ҭемыр Џьынџьал. Аилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥш «Амш еиқәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Атәыла афымцанхамҩа аҭагылазаашьа алацәажәара ашьҭахь имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара. Уи аҟны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит акриптовалиута амаининг аусхк азы атәыла азакәанԥҵаратә актқәеи амаининг аусура аанкылареи рзы азакәан апроектқәа ҩба аԥсахрақәа ралагалара. Хаҭалатәи анаплакы Аҟәа ГЭС иамоу афымцалашара зегьы ауааԥсыра рахь инагоуп. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Аҟәа ГЭС аԥшәмацәа. Хәыда-ԥсада ацхыраара арҭоит зҭагылазаашьа уашәшәырахаз Аԥсны Амшын Еиқәа афымцамч. Аҟәатәи афымца станциа аус ауеит 2018 шықәса раахыс. Иҳәатәуп, иара хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа 25 шықәса ҿҳәарас иаҭаны қьырала ишрыҭаз. Ари афымцанхамҩа ҳаамҭазы ахала ахыныҟәнагоит. Акриптовалиута арҳаразы аофициалла иқәгылоу аппаратқәа рахь афымцалашара нарышьҭуеит. Урҭ ирхыршәаауа ахәԥсала ауп ахгьы шныҟәнаго. Аха аӡынтәи аамҭазы Аԥсны афымцанхамҩа иуадаҩу аамҭа иҭагылоит. Убри азы иара иаанашьҭуа алашара ахәҭак амаининг фермахь ирышьҭуазгьы, егьи ахәҭа Аҟәа ақалақь иазырхан. Аха сынтәа иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны Аҟәатәи афымцанхамҩа иаанашьҭуа афымцалашара зегьы аҳҭнықалақь ахь ирышьҭуеит. Иҳәатәуп уи хәыда-ԥсада шакәу. Ари афымца еихшарҭаҿы иқәгылоуп атурбинақәа хԥа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз урҭ рахьтә аус зуаз ҩба ракәын. Аусзуҩцәа ирҳәоит, араҟа аӡы азымхара апроблема шрызцәырҵуа. Аӡеизкырҭаҿы аӡы анмаҷхалак, алашара ақәыӷәӷәарагьы еиҵахоит, уи алагьы аусура маҷхоит. Только за этот год мы поставили в Черноморэнерго 39 миллионов 802 тысячи 602 киловатт-час. В среднем максимальная наша нагрузка, которую мы можем принять, 21 мегаватт, вырабатывают наши генераторы. В данном случае, вы видите, у нас вырабатывается 9,5 мегаватт, ввиду того, что в горах холодно, воды поступает к нам мало. У нас в наличии три гидрогенератора, они все в рабочем состоянии. По указанию Черноморэнерго в часы пик мы включаем все три генератора и в течение часа-полтора вырабатываем 21 мегаватт. Всю энергию, которую мы вырабатываем, мы направляем только в Сухум. У нас линия Сухум ГЭС, Сухум-1 подстанция. Иҳәатәуп, аҭыԥан ишҳарбаз ГЭС аусушьа ирҳәеит дара рнаплакы аҟынтә афымца зырҭо амаининг ферма иахьа аусура шаанкыло. Ҳамчқәа зегьы ақалақь ахь ауп иахьышьҭоу, рҳәоит аусзуҩцәа. Вот мы сейчас с вами здесь находимся. Вы видите, нагрузки нет. Она никогда не включалась, никогда за это время не включалась и не работала. А сколько энергии туда подавалось? Вы можете посмотреть, 6 мегаватт подавалось туда. А остальная часть в Сухум? Уходила в Сухум. А сейчас всё в Сухум? Сейчас всё в Сухум. Ничего никуда не уходит. Каман ақыҭаҿы официалла ахә шәо иҟоу амаининг фермаҿы акәзар, аԥшәмацәа ҳԥылан иаҳдырбеит раппаратқәа ахьықәгылоу аҭыԥқәа. Араҟа иҟоуп 17 контейнер. Ԥхынҷкәын 5 раахыс урҭ зегьы аҿыхуп. Аԥшәмацәа ирҳәоит, иахьа Аԥсны афымцалашара аганахьала аамҭа уадаҩ анҭагыло, ҳара ҳаппаратқәа аус руа ҟалашьа амам ҳәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы мызкы-ҩымз русура аанкылахоит ҳәа азгәарҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилициа аусзуҩцәа Аҟәа аԥасатәи аҭаҭын фабрика адгьыл ҵакыраҿы амаининг ферма рыԥшааит. Акриптовалиута арҳаразы амыругақәа ааба афымца иаԥшьын. Урҭ аԥшәымас дрымоуп наӡаӡа илымҩаҿы инхо Ахра Мамедаглы. Амыруга ықәганы аҳәынҭстандарт ашьҭаҵарҭахь инагоуп. Аконтрабандеи азалхра бзианы еилагарақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭеи атәылашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Гагра ақалақь аҟабардақәа рымҩа ахатә ҩны аҵаҟа ирыԥшааит акриптовалиутатә мыругақәа фба. Амыругақәа аԥшәымас дрыман атәылауаҩ Осиа. Урҭ рыхәԥса 100 000 мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Ари ашықәсазы аҳәынҭқарратә азалхратә еилак аусзуҩцәа иԥшааны ирыларгалахьеит изакәанымкәа Аԥсныҟа иҭагало 498 аппарат. Инеизакны арҭ амыругақәа рыхәԥса 39 435 000 мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Рхы иадырхәо афымцамч акәзар, 1500 киловатт сааҭ рҿынӡа инаӡоит. Аусбарҭа иаднакылаз аӡбамҭала 18 аппарати ирыҵаркуа ахәҭаки ԥхасҭатәуп, иаанхаз аҳәынҭқарратә азалхратә еилак ашьҭаҵарҭаҿ иҟоуп. С начала 2024 года силами Государственного таможенного комитета Республики Абхазия обнаружено и изъято по факту незаконного ввоза и пользования на территории Республики Абхазия 498 аппаратов для добычи криптовалюты и 122 единиц, комплектующих к ним. Общая рыночная сумма изъятых данных товаров составляет 29 миллионов 435 тысяч 622 рубля. Суммарная потребляемая мощность электроэнергии данных товаров составляет около 1500 киловатт в час. По решению суда конфискованы 18 аппаратов и пять комплектующих уничтожены. Остальные находятся на ответственном хранении в ГТК. На данный момент приоритетным направлением в правоохранительной деятельности ГТК Республики Абхазия является борьба с незаконным ввозом и деятельностью майнинг-ферм. Аԥсны абыргцәа рхеилак атәылаполитикатә ҭагылазаашьазы аҳәамҭа ҟанаҵеит. 10 шықәсала инеиԥынкыланы ҳтәыла зҭагылоу асоциал-економикатәи, аполитикатәи, доуҳатә цәаҩашьатәи кризис ҳаанагеит аҳәааҿы. Заамышьҭахь иалагар зылшо аилабгаратә процессқәа ишәарҭоу аԥсуа ҳәынҭқарра мацара акәым, иара аԥсуа жәлар ҳаҟазааразгьы. Аԥсны абыргцәа рхеилак алаҳәара ҟанаҵоит ишалагаз изаамҭанытәым, иҷыдаратәу аԥсуа жәлар реизара ду аҽазыҟаҵара. Аизара хықәкыс иамоуп ҳазхысыз аҭоурыхтә етап обиективтә критикатә анализ азуны, ҳазҭагылоу асистематә кризис зыхҟьо аарԥшра, насгьы уи алҵразы амҩа азалхра. Абас аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны абыргцәа рхеилак. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахыбра аҟны изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз, ҳаҭыр ду зқәыз ҳџьынџьуаҩ Кавказ Аҭрышба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Иара аус иуан Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак иабжьгаҩ хадас. Кавказ Аҭрышба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра дыветерануп. Иара иҭоурых анаҩстәи анҵамҭаҿы. Кавказ, абас ихьӡын иара, ихьӡ иҭеит еиԥш еиқәшәон цәгьала. Аԥсыуа ҵасла иааӡаз, аамсҭашәара злаз Кавказ хрантә иблақәа уеигәырӷьон, дгәыҟаҵаган. Зыжәлари зҳәынҭқарреи рзы гәыкала аус зуаз иакәын иара. Аха арҭ амшқәа рзы иаалырҟьаны иҭаацәа дырцәыӡит. Гәалсра дула ирыдыркылеит уи иҟамзаара знык иадамхаргьы иацәажәахьаз зегьы. Ауаҩра ду злаз, аҭаца леиԥш иԥхашьоз аҷкәын, аџьабаа ду збахьаз ҳаԥсадгьыл ахьчара аганахьала. Аҳәара мариоуп, аха абри ус зегь кажьны дыҩхаан дмаацызт, иаҳахьан еиҳабацәа рҟынтәи сыԥсадгьыл сыхьчоит ҳәа дааит. Ас зыԥсадгьыл азыҳәан иҟоу уаҩԥсы ианакәызаалакгьы ихьӡгьы дууп, инамысгьы дууп, иуаҩрагьы дууп. Владислав дуӡӡа иҳәон, 15-20 шықәса аҭахуп, нас аҿар рызҳауеит, Аԥсынра аӡәгьы иаҭаӡом, 30 шықәса аҭаххеит. Уажә даҽакала аҿар хәыцуа иалагеит. Кавказ еиԥш иҟоу рыхьӡ, рынамыс, рыпату, рхаҵара бираҟс ишьҭырхыр, ԥхьаҟа ицоит. Кавказ Аҭрышба диит, дагьааӡеит Сҭампыл, иҭаацәара пату ду зқәыз уаан, убри азоуп рыҷкәынгьы ламыс цқьала иааӡара зрылшаз, ҵаралагьы иаԥызгоз дыҟамызт. Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа заҳаз Кавказ Аԥсныҟа даауеит, бџьарла деибыҭаны ҳтәыла аҵеицәа даарывагылоит. Владислав Арӡынба инапаҵаҟа иҟаз ахықәкы ҷыда змаз агәыԥ еиҳабыс дҟалоит. Аибашьра ашьҭахьгьы 1995 шықәсанӡа Арӡынба ишәарҭадаратә гәыԥ далан. Анаҩс Ҭырқәтәылаҟа дхынҳәуеит, аха аха ҩаԥхьа Владислав Арӡынба иааԥхьарала Аԥсныҟа дгьежьуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуаз агәыԥ ҷыда «Ирбис» командаҟаҵаҩыс дарҭеит. Кавказ Атрышба ҳәа иахьа адунеи зыԥсахыз ааӡара имаз арратә леишәа иакәша акәын дшыҟаз, иара Ҭырқәтәылатәи арра аҿы астандарт алоуп ишрылааӡо, аибашьра уаҵәҟьа иҟаӡам, ҳа ҳҿы ишоу еиԥш ауаҭахы, упату уқәысҵоит, наскьа уааскьа, иахьа умааиргьы, иахьа сымцаргьы ҳәа ус иҟаӡам, алеишәа џьбароуп, иара алеишәа џьбаралоуп, араҵәҟьагь дшеибашьуаз анаҩсгьы арратә маҵура зхызгоз рҿы, иҷыдоу архәҭақәа рҿы, рзыҟаҵарақәа рҿы ианиднагалалак агәыԥқәа аназыҟаиҵоз, ус зашьҭоу инахга-аахган ҳәа иҳамаз алеишәақәа дырнахон, иара ишахәҭаз, аруаҩ ишихәҭаз алеишәала иааӡон, идирҵон, ивагылазгьы, зирҵозгьы зегьы, иара аԥсихологра азыҳәан дазыманшәалан, ауаҩы ихы дҭалон, игәы дҭалон, иулшоз уақәиршәон. Агәымшәара злаз еибашьҩын Кавказ. Иара иԥсы анҭаз аибашьра атема дахцәажәо иҳәалон, аиааира агараҿы Анцәагьы дҳацхрааит ҳәа. Кавказ иазгәеиҭон уи иара бзиа ишибоз, Анцәа бзиа иибоз адгьыл аԥсуаа иахьыртәыз иаҳагьы ҳгәы ацԥыҳәаны акәын аиааира ҳшазықәԥоз, абас иҳәалон ҳџьынџьуаҩ Кавказ Аҭрышба. Ицәажәарыла даара иубарҭоуп Аԥсны бзиа шибоз, дышпатриотыз, иидыруаз аҭоурыхқәа даара ирацәан, ихшыҩ ҵарын. Сынтәагьы убыржәы ааигәа мышқәак раԥхьа Аԥсны дыҟан ҳәа саҳаит, сара хаҭала дсымбаӡеит. Абра арепатриациа Ждан аицәажәарақәагьы мҩаԥигеит. Ҳагәы иалоу, насгьы ихәыҷи иареи, аӡӷаб хәыҷы димоуп, рызхара изымеибабакәа ицеит. Уахьгьы иара абра анышә дамадазар иҭахын, иаб иганаҿы, аха уигьы азыҟамлеит. Ишырҳәаз еиԥш, абра дынхар акәын, абрахь даар акәын, абрахь даҳаргьежьыр акәын. Иԥсеиԥш бзиа ибо, иԥсҭазаара абжеиҳара иахьихигаз абра дыҟазар акәын. Агәыбылҩы, аҩыза бзиа, афилософиа змоу, арра мацара акәӡам, интеллигенциа ҟазышьа змоу ауаҩы Тата. Анахь унихәаԥшлакын, уицәшәартә дыҟан, адауаԥш даҩызан, деинаалан, дыԥшӡан зегьы рыла, аха даара игәы ԥшқан, дтатан, аӡәы игәы инирхон, сара ахаан изымбеит. Убысгьы ихы мҩаԥигеит, ҵыхәтәантәи имҩа дықәырҵеит иахьа. Иҭыԥ лашахааит, уахь иҟоу далхымзааит. 2021 шықәса инаркны ҳџьынџьуа Кавказ Аҭрышба аус иуан Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнак иабжьгаҩ хадас. Идунеи иԥсахаанӡа ааигәа Аԥсны даҭааны дыҟан, игәхьааигоз иаб инышәынҭрахь днеихьан, цәалашәарак иоухьазшәа. Иара иԥсы анҭаз иҳәалон, Аԥсны анышә самыжәда ҳәа, аха игәыхәтәы анагӡара залмыршахеит, анышә дамырдеит Ҭырқәтәыла, диҭынхеит аԥҳа. Кавказ ахьӡ-аԥшьала дымҩасит. Хьымӡӷыда иуаажәлар рҿаԥхьа иуалаԥшьа нагӡаны, иахьа инарцә мҩахь даҳалыԥраа дцеит. Шәарҭ зегьы ижәдыруеит уи аамҭа ануадаҩыз ихы шымҩаԥигаз, атәымџьара ииз, иԥсадгьыл амца анакыз, хьаҳәа-ԥаҳәа ҟамҵаӡакәа дааин абра иҩызцәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит. Сара еиҳа сгәы зсырхьуа Кавказ иԥсҭазаара дахьалҵыз акәымкәа, Ҭырқәтәыла анышә дахьарҭо. Иахьа дзымааӡеит. Зыԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыл иахҭниҵеит, иуаажәлар ирыхҭниҵеит. Иахьа иҵыхәтәан мҩахьы Ҭырқәтәыла днаскьаргоит, Ҭырқәтәыла адгьыл аҿы анышә даҳҭоит, иаб абра Аԥсны анышә дшамоугьы. Убри иаҳзеиҿымкааит, убри сара аԥсра аасҭа еиҭаԥсроуп ҳәа исыԥхьаӡоит, уаҳа гәырҩа сымаӡам сара иахьа. Апатриот иаша игәалашәара аҳаҭыр азы аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы агәалҭратә шәҟәы еиҿыркааит. Агәаҳәара змаз зегьы ирылшон Кавказ Аҭрышба ихьӡала цәаҳәақәак ранҵара. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба ҳџьынџьуаҩ Кавказ изкны анҵамҭа ҟаиҵеит. Аԥсуа ҵеи дыздыруаз зегь ихьӡ лаша наунагӡа ргәаҵаҿ иаанхоит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Пицундаҟа иԥсыбаҩ ааргеит Курсктәи аобласт аҿы иҭахаз Олег Олег-иԥа Михалиов. Иара ахәра ӷәӷәа иоуит аидысларақәа руак аан. Аԥсуа ҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, Нарҭ-ҭҵаара ацентр аиҳабы, афилологиатәи наукақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, академик Зураб Џьапуа Китаитәи ауниверситет Минзу инаԥхьо апрофессор ҳәа далхуп. Уи азы аршаҳаҭга инапаҿы иҭан Ланчжоу ақалақь ауниверситет аҿы имҩаԥысуаз апленартә еилатәараҿы. Зураб Џьапуа ари аусмҩаԥгатә ашҟа днаԥхьон аепосқәа хԥа Манаса, Гьесира, Џьангара рыҭҵаара ацентр иабзоураны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа, асабаа. Уахынла 5, ҽынла 2-7 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.